Imeddukal, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, i ɣ-d-ittwalin deg la séquence wass-ayi Salima Ɛisu TV. I wakken ad nkemmel ayen nennum yakan nebda nxeddem-it ussan-ayi sur la motivation, sur la rentrée scolaire, les enfants. Alors, acu ad nehder ass-ayi? Ad nehder ɣef yiwet n temsalt tesɛa mliḥ azal, xilla ur s-nerra ara lbal. Neɣɣar-as en arabe lmenḍur ccexṣi, c'est-à-dire, llan qqaren-as l'estime de soi, mais c'est pas ça exactement. Mais d azuḥ n annect-ayi. C'est-à-dire, amek ixezzer lɛebd leɛmer-is. Tura nekkni, iwi-d lḥal ad nẓer dderya-nneɣ, amek ttwalin iman-nsen, amek i iẓer iman-is, d acu d ṣṣura i yesɛa ɣef leɛmer-is. Est-ce que ixezzer iman-is netta, il est intelligent? Neɣ netta zdaxel, le plus profond de lui, fac ad d-hedreɣ, zdaxel, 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 est-ce qu'il iẓer iman-is yefhem ara? Est-ce qu'il iẓer iman-is, il n'est pas à la hauteur n leqraya-nni? Est-ce qu'il iẓer iman-is belli netta mačči d ayen i s-ilaqen, l'avenir-ines mačči d annect-nni? Neɣ, au contraire, llan des enfants iẓerren iman-is très intelligent, yesɛa la confiance en soi, iɛlem d acu ixeddem, iɛlem amek yettxemmim. Donc, c'est important ad neɛlem lmenḍur ccexṣi, c'est-à-dire lɛebd d acu yettxemmim f leɛmer-is. Une fois nexdem, ad neɛlem lɛebd d acu yettxemmim f leɛmer-is, ma yella c'est négatif, systématiquement, on doit corriger. Lazem ad s-nweri belli non, mendam yenǧeḥ wihinna, donc kečč daɣen tzemreḍ ad tneǧḥeḍ. Mendam wihinna yelḥeq, donc kečč daɣen d lɛebd i telliḍ, tzemreḍ ad tleḥqeḍ. Mendam lɛebd-ihinna kif kif am kečči, il a pu faire quelque chose deg ddunit-is, donc kečč daɣen, tu es un être humain, tu peux faire beaucoup de choses dans la vie. Donc mendam ma yefhem aqcic annect-ayi, donc il va être, ad iddu ɣer zdat, u netta l'estime de soi-ines yuli. Donc yefhem, donc iquder leɛmer-is, yettḥibbi leɛmer-is. Mais ad ken-d-fkeɣ l'exemple. Yella yiwen yekteb-d un livre. Livre-nni nzan zzi-s 2 millions de livres. Mi steqsan, nnan-as, amek yeɛni tura livre-ayi, c'est un titre simple, بصح nzan zzi-s d'un coup, nzan 2 millions, amek? Nni-as parce que iɛjeb-iyi lḥal asmi t-ketbeɣ, j'avais la volonté, j'étais très motivé, u ferḥeɣ mliḥ s leɛmer-iw, u ferḥeɣ mliḥ s leɛmer-iw, u bɣiɣ ad avansiɣ. Nnan-as, amek tleḥqeḍ? Nni-as, tura ad ken-d-iniɣ amek i leḥqeɣ. L'idée n livre-nni teɛjeb-iyi, gganeɣ zzi-s, ttekkareɣ zzi-s, ttetteɣ zzi-s, ttxemmimeɣ fell-as ṣṣbeḥ leɛca. Ini-as, alammi dayen i d-réaliser l'idée. Ḥeqqeɣ-d la réussite i bɣiɣ, axaṭer s la volonté-nni la plus profonde, s lebɣi-inu, s la force-inu, s rreɣba i leḥqeɣ wayen i bɣiɣ. Amek? Ad d-ɛawdeɣ ad d-iniɣ une deuxième fois, c'est que gganeɣ zzi-s, ttxemmimeɣ fell-as, ttekkareɣ-d fell-as, ma yella saxeɣ, mazal-d wawal f uqerruy-iw, ma kkreɣ-d ṣṣbeḥ, c'est la première idée ad d-tawi aqerruy-iw, ma tetteɣ, atan dinna, il est présent, alammi dayen i d-yeffeɣ livre-ayi. Donc c'est ça. Donc premièrement, lmenḍur, amek i ixezzer leɛmer-is lɛebd-ayi, yesɛa la confiance. Donc yezmer ad d-issufeɣ livre-ayi. Deuxièmement, yesɛa l'estime de soi, iquder leɛmer-is, yeɛlem belli lɛibad asen-telḥeq l'idée, ferḥen s-yes. Troisièmement, yettxemmim fell-as mliḥ. Quatrièmement, ixdem fell-as mliḥ. Cinquièmement, ineɛtab fell-as mliḥ. Donc la base بصح d acu-tt? La base, c'est que iquder leɛmer-is, iḥubb leɛmer-is, yesɛa l'estime de soi, yesɛa la confiance en soi, donc yesɛa une idée très très positive f leɛmer-is. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i ɣ-d-ifkan akka taswiɛt. Tanemmirt, ar timlilit, et merci.